Oh quanto mi piace sto gioco, mi ha fatto mi madre, si è presa quattro tappi, quattro spaghi e ciondolano, pensolano e io mi diverto, mi diverto un sacco e tira di qua, tira de la, graffia de qua, mordi de la, ah che meraviglia oh, mi sto proprio a divertir, e del resto oh, noi catti si rivertimo con poco, basta che ciondola, poi se si firma però, ah ecco, ora si rimuove, vabbè, fammi un po' shtiracchiare qua, vediamo un po' che succede, ecco, mi sono torcinato, mi sono torcinato tutto, mannaccia oh, e ora come cacchio faccio, oh, ma guarda un po', mi vado sempre a mettere i casini oh, guardate, che mi doveva capitare, ora sono bloccata, sono bloccata, ecco, oh, e tira, e tira, e se me vi è dietro tutto qua, oh ecco, mi sono liberata qua, meglio che mi do una carmata